Bang, nanya dulu. Kayak mana coba praktekin kalau orang Lampung marah ketika jeruannya hilang? Wow, ya Allah, kombok kampung tahun belis, ya Allah, ya salam, subhanallah, woi. Cak lebon kidah jeruan ji, woi. Hahana jeruan ji. Kalau di aku anda kuti, ya Allah, mak ngeduk kerjaan bareh aku kuti ngaku jeruan. Ajo kok belukang-belukang kelapa di lebok di aku. Subhanallah. Kia agak jeruan saya nyepok di pulan di tengah rimbadu di dang aku tumpukan hulun. Jeruan kada tertumpuk di aku. Ya Allah, kida. Haga bangi, kida maga payah aku kena asa. Ya Allah, kida. Aduh, dah gitu ya. Gak ada pertanyaan lain apa kamu orang suruh meraktekin cara hilang jeruan. Jeruan tahu nggak kamu jeruan? Jeruan. Coba pertanyaan yang lain lah, jangan yang kayak gitu. Udah ya, udah saya jawab ya. Kacau. Pokoknya jeruan, hilang jeruan itu tadi. Jadi kalau orang Lampung itu walaupun marah kayak mana masih pakai ya Allah, ya Karim, walaupun ada komboknya di belakang, ada kombok, ada blis, ada taun, pasti pertamanya ya Allah, ya Salam, ya Robbi, taun kombok mati sing aku jeruan kunji. Kurang lebih kayak gitu. Aduh ya. Cari pertanyaan yang lain lah.